Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 18, versikulo 12. Saan amaraam ti maysa a tao no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sir Alvin, adto yan ti folder asap sa pulang. Idisok dito lamisaan mo. Agyaman na, Lorna. Sige, sir. Mabitlang. Nagmerienda ka din? Ay, saan, sir? Sa anak pa'y amabisin. Napan nagmerienda amin na nakakaduam. Sikalangan ti saan? Sa anak amabisin, sir. Kan nagadubay tinaskan nga aramida. Umay ka, mapantay di kantin. Agmerienda ta. Ha? Saanan, sir? Di kagdanag. Ilibre ka. Nakababain, sir. Siyak amay sa laang agagangay ng empleyado. Makisango iti boss ko. Anya ko matidakas na. Ala, rumartan. Ibusam deta Diyos mo. Kan ibusen ta da ito'y sandwich. Sige, sir. Nagado da ito in-order mo para kanyag. Mabsugak lakit di iti husto. Amang ano sa anak to na makapag-lunch. Saan man Ag-lunch kan tulat ta. Agyaman akmanen sir. O sige, agmeriendatan. Kabayatan ti pa nagsarsarita ta. Oy, kitaam ni Lorna. Kadwa na ni Sir Alvin. Anya ti kayat asawan da ito'y? Isodan? Ha? Saan amabalin? Ti awanan bain a Lorna? Kabarbarupay lang nga empleyado. Ngam ko namlan asino amakisango kini Sir Alvin iti merienda. Apay, agimon ka. Saan nga iso ti maikarikin ni Alvin? No di kat siya. Ngam, di na kamo tinawawis ni Sir Alvin ang nagmerienda. Nga oray iti naminsan lang. Okay lang. Iso nga rod nga aramidak ti amin akabainak. Tapno mapasayaat ko ti trabaho. Iti kasta, mapansin nakmat. Ay na, Windy. Sumardeng kan nga agpantasya. Saan naka-type ni Sir Alvin? Iso saan naka-pampansinan? Dayjay Alorna. Iso ti karibal ko? Ay sana mabalin. Ada yung anapimpintasa. Agpada kayo anapintas. Alakit din. Ibuson tan ti meriendata. Tagsublitan iti trabaho ta. Laglagi pa makadayon, tay nagiinadalan tayo itay, iti Bible study dito'y balay, Lorna. At inapakumbaba, nasaya at ti pagbanagan na. Wananang, kanayon ko alaglagi panday ta. Agpakumbaba kalat tayo opisina yo. Saan ka amang pasakit? Tapno saan da kamot asaktan, anak ko? Wananang, saan ko amalipatan dagita abalakad yo kanyak? Nang runa pa'y, ulit-ulitan nyo matitiinhal daw. Aha, ay kastaya. Ay, ulit-ulit at gayam. Wananang. O ala, intay maturugan. Good night. Good night, anak. Kape kang sandwich para kan Sir Alvin. Ato'y Agyaman ha. Sa anak pa ngamin anagar mo, sir. Iso adim magasak iti kape kang sandwich. Nalagip ka. Iso ngayon lakaman ka. Agyaman ha. Ngem saan ko mananas ka? Alakit din, sir. Agkape ka pa. O sige, panawan ka. Manipod ita. Agpapansinak kin ni sir. Kaya't ko ama ibawing kanya ti atensyon na kin ni Lorna. May, addamot kape kan tinapay di talamisaan mo, Sir Alvin. Kukuamon. Anya? Gumatang ka iti di mo matkanan. Saan ko aginatang dayta? Intad ni Windy. Kasta. Sa bagay, mabisin akon.
Iswa siya kung timang kape, kan mangan iti sandwich. Wen, kukuha mon. Ay na. Ay, Sir Alvin, di ka kadi makadlaw Itian niya. ni Windy. Ag gusto kan ka. Sika talaga. Noan niya laditan ti madbadlaw mo. Ah? Alakid din. Alaamon day takapi kan sandwich. Tayin kan ija lamisahan mo. Sige. Danilo, ag-lunch tayo atalo kadalor na, ha? Ang mga nuadamanan papanam. Ah? Ay, sige sir. Sige libre ko naman. Hoy, Lorna! No agtrabaho ka, saya atam kita ang manday ta impaaramid ko kan ka. Nagadoti ka mali. Ha? In double check ko, Miss Windy. Kat awan man ti kang mali. Anya nga awan, ulitam nga i-check. Sige. Ha? Saan ka arumwar nga ag-lunch, aging ga di mo malpas? Ha? Nangag mo, timbagak. When? Miss Windy. Sir Alvin, saan kanwa sumurot ni Lorna nga ag-lunch? Adda kanu ipapaaramid ni Miss Windy kenkwana. Ket nasken kanu amalpas na. Anya? Bilin kanu ni Miss Windy. Saan kanu amapan ag-lunch? Aging ga amalpas na. Ne, nagulpitan ni Windy no kasta. Ay, kasjay talaga ni Miss Windy. Natangig. Kunamlan adda pagkarit na. Hangam padakmat nga rod nga awan pagkarit na. O sige, mapan ka iji kantin. Tag-order ka iti kanin tayo atalo. Amumatan ti kayat ko ataraon. Isun ti orderem. Wan sir. Ne, nag-take out ka iti makan, Danilo? Apay, aday mo ka doon ni Sir Alvin. Ije kamin opisina amangan. Isong imbaon na nga take out. Kasna? Talo kami kadalor na amangan. Ha? Talaga? Wen. Sige Inakon. Taamangan numabisinan dagiti dua. Ay na, marurudak at talaga kinilor na. Anya tinakita ni Sir Alvin kan kuana? Ay, awan mo, Windy. Mas kayat na ni Lorna. Sumardeng kan. Nalakit din. Mangantan. Ipasupot mo dagita makan. Taijay ta opisina amangan. Sumango ta kada Sir Alvin. Ay, si kalangan no kayat mo. Ngam siya, manganak ditoy. Ha, mabainak lakit dia sumango kada Sir Alvin. In double check ko ana imbag ti impaaramid kanyak ni Miss Windy. Ngam, awan mo't nakita ka kamali. Damagam to Noan niya ti kamali iti inaramid mo. Kasta ti aramidak. No ipapilit na latang nga adda kamali. Ala, mangan tayon. Noan yaman ti parikot. Sulbarin nyo. Jak kayat nga dadiyo pakikinaawatan. When, sir? Miss Windy, adto yung timpaaramid mo. In double check ko, kat awan makita ka kamali. Atoy, idisok iti lamisaan mo. Ha? Imbarsak mo ti folder, Miss Windy? Kuso-kuson Sige, ulitam nga aramidan. Anya ka di ti parikot mo, Miss Windy. Ti trabahom wardi-wardi. Kabarbaro ka pala ditoy. Iso anas kan asaya atam ti trabahom. Di ka agin lalaing nga amom ti amin nga uray agdadamo ka pailaang. Awan nakita ka kamali iti impaaramid mo, Miss Windy. Ulitam nga aramidan. Tanusan, makadanon daytoy iti akin kukwa iti daytoy akumpanya kat maikat ka. Wan, madam, nabayaga kun iti daytoy akumpanyayo. Iso apatsin nyo kumatimbagat. Diyak kaya ti may stress, Windy. Or no sa nyo dayta? Sige, madam. Siya kun ti makaamo iti kabarbaro nga empleyado. Ay, nalastog nga minunay. Kabarbaro pa'y laang, ngam kunamlan na laing launa yan. Kan may sa, natangsiat, madam. Awan pa nagpakumbabakan kwa na. Mas daawak no apay anakastrak dito'y kumpanyayo. Saan mo nga ibaga dagita kanyak? Ingkaurnosan no anyaman dagiti saan amay parbang? Wan, madam.
Ada ka di bagayo kanyak, mama? Imay ni Windy diti opisinak. Kat jak magustuhan ti indanon na maipapan iti kabarbaro nga empleyado. Apay ka, no? Si kanti makaamo iti day tabanag. No kasapulan nga ikatamday ta kabarbaro nga empleyado. Aramidam, basta saan lakid di amariribok dagiti tao. Siya kung ti makamo iti dayta, mama. Ay na Windy, sobra tinaramid mo ka ni Lorna. Awan mat kano kamalitin paaramid mo kan kuana. Ngam apay nga impaulit mo manan. Gaputak kuso-kuso tinaramid na. Wan taimbarsak mo. Nasken asayaaten na ti trabaho na. Nabaybayag akong dito'y akumpanya. Iso nga amok ter aramidak. Ay na Windy, adda pa nagimon mo ka ni Lorna. Iso akas ta ti ugaling kan kuana. Amang ano madaksan ka dita. Apay ko maamadaksan. Mas patyenak ni Madam Salvacion. Ti akin kukwa iti kumpanya. Ngamin, nabayag akong dito'y. Imposible mat anilor na akabarbaro ti mas patyanda. Ala, makamo ka. Ngam palagipan ka ang Windy. Di ka agpride launay. Nasaysaya at latta tinapakumbaba. Ay nabayag akong iti day ti akumpanya ko nakmanan. Iso asaan asyak tiyag pakumbaba. No di kat dayjay alor na. Adto yung team paalam adanong mainumam, Miss Windy. Adtoy. Imbuong mo ti baso, Miss Windy. Anay ko. Nasugatan ti dakulap ko iti riduma ti baso. Lorna! Nasugat ti dakulap mo. Naigamak ngamin ti riduma, sir. Windy, nakitak ti napasamak. Induron mo ni Lorna. Kwa sir, ijak ang gagara. Danilo, Apay, sir. jak kayatan ang makita ti panagrupurupa ni Windy. Jak kayatan nga agsublipay dito'y kumpanya. Matungpal, sir. Saan, Sir Alvin? Please, ijak ang gagara. Pinalpaliw ka, Windy. Saan ka anasaya at nga ihimplo dito'y kumpanya? Danilo, asikaswam ti pan nakaikat na. Areglado, sir. Aday ta, nagasa kon ti sugat iti dakulap mo. Pasensyakan, Sir Alvin. Ni Miss Windy, jak amunaan niya ti basol ko kan kuana. Tanadagsan ti riknana kanyak. Kasla di na kaya ti kaadak dito eh. Awanan ti pagdanagam. Tasaanin nga agsubli ni Windy dito eh. Ipamuspusak ti dinan pa nagsubli. Jak magustuhan ti kastoy nga aramidan na ken ka. Sir, amangan no mabalin nga ikanyo iti maikadwa agundaway. Kaasimat no maikat iti trabaho na. Kaasyam pa'y laeng? Nga oray dakas ter aramidan na ken ka? Barang saan nan nga ulitan ti inaramid na, sir. Saanin? Sa bagay, sipod pa'y, adun ti reklamo may papankan ko na. Ngam daytoy itan ti kagrabayan. Gapo ta imbuong na ti baso nga inyawat mo ken ko na. Gapo kanyak, naikatan ni Windy. Kasanon ti trabaho na, sir. Ado ti nasasayat nga empleyado ang mga ramid iti trabaho na. Kas kumakan ka. Manipo dita. Sikan ti sumukat ken ko na. Awan ka din nalipatan, Windy. Saan kanto nga minon ang makastrek ditoy, tadi na kanton pastrek kan ti gwardya. Awan. Buisit talaga dayjay alor na. Iso ti malas iti biyag ko. Di mo sa wanti kasta, Windy. Ngamin, si kamot lang ti aking basol no apay, ang maikat ka. Agnes. Di mo ka ba alanda, sir, akalabanan? Nasingpet da iti empleyado da. Ngam, no da kas ti ugalim kas empleyado, maminpinsan nga ikatanda ka. Nagmalas matan. Kat no addan to mastra kam asabali, nasaysayaat no agpakumbabakan. Di ka agbalin anatangsit. Iti kasta, saan kan tumanan ama ikat? Kumusta ni Lorna, Alvin? Awan parikot ken ko na, mama. Sipod na ikat ni Windy.
Awan matan tinagbalin aparikot dagiti empleyado. Kinapudno na, idiadapay lang ni Windy, addan mang mangag ko aparikot iti ugali na. Ngam binaybay aklaeng, gaputa saan met amay naig iti trabaho na. Kat, kumusta dagiti empleyado? Awan parikot, mama. Anya ti panagkunam ka ni Lorna. Nasaya ti ugali na, mama. Napakumbaba. Ken amuna nga ay respeto ti pada ng empleyado. Nasaya at nga rot, ta saan nga iso tinaikat. Wen, mama, takas ken kwa nga empleyado, ti maikari dito'y kumpanya tayo. Tinatangsit kan di naammo ti agpakumbaba kat naikay ti oportunidad kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.